STM Sinulingga mergana ras anak beru rikut ras anak beru menteri. Bapa, nande, meriah ukur kami kerina STM, nande, erkiteken senina kami e enggo tumbuk ras Bangun mergana, e pe anak berundu ka nge, nande. Jadi, bagem, dekku, corah, sangap kam i bas kam manteki perjabunndu si mbaru, dekku. Bage pe man bandu bapa ras nande, cawir kam metua bapa, nande, man penggurun kami kerina. Nande. Bagem bapa, ulanai sur meruntus maka gedang umurndu. Ulanai rusur kam merawa man beru Bayang e. Ma bage bapa? I merawa kam rusur. Ulanai rawaindu beru Bayang e, merawa pagi kami corah e kerina. Bagem nande, cawir kam metua nande. I jenda endam kami erbelas STM Sinulingga mergana nande bapa. Bujur ras mejuah-juah, tambahi nakena, kena. I bas wari enda, mulai nderbi nai seh pe i bas paksa enda, ermeriah ukur kal kita, bersukacita kita, erkiteken anak i tengah-tengah jabu, kakak ras abang manteki perjabun si mbaru. I bas wari si nderbi tuhu-tuhu melala kal enggo ibereken kata pasu-pasu erkelang-kelangken Bapak Pendeta. Si enda man bandu kakak ras abang kami, bahanlah Dibata si jadi palas i bas rumah tanggandu, sehat-sehat kam, jumpa matawari bage pe bulan maka malem kal ateta kerinana. Kami i bas temanndu nari Bayang Bayak, i bas perpulungen PJJ Pekan Buah Dua, ngatakenca selamat kam pejabuken anak. Terus ku pudi ersehatna kam duana, Bayak bage pe Bayang. Bage pe Bayak, tetap kam ersehatna ras Bayang. Maka kami pe kerina teman-temanndu, ermeriah ukur kita i bas katawari paksa pe i bas kita PJJ bage pe erkebaktian Minggu. Sekali nari, anggaran dasar PJJ-nta lit ibaba kami luah, ula nindu belin ras kitikna, bage pe ras Moria Runggun nari. Tapi keikhlasen kami ntah pe keriahen ukur kami nge alokenndu alu meriah ukur. Apai kita si nambahisa? Kami temanndu si enggo ipegedangken Dibata umurna. Sebab Saitun enda 60 tahun ku datas, enggo ia masuk ku kategorial Saitun. E maka umur si gedang enda salah sada pemere Dibata. Melala jelma merhat umurna gedang, tapi la izinken Dibata. Salah sada pemere Dibata si mbelin man banta. E maka gundari tiga binanganta enda, lit inganta erkebaktin, kebaktin Saitun i jalan besar. Adi nangkih ku gereja mungkin nangkeng bage lanai kesahta erkiteken enggo metua. Tapi lit gundari iban runggun gereja nikapken inganta. Inganta erkebaktin guna megiken kata Dibata. Jadi, i je kita pulung. Jadi, karina Saitun si lit i bas runggun tiga binanga ermeriah ukur i bas perjabun corah e. Janah notoken gelah Dibata si ngkuhi karina keperlun beru Karo ras Tamar Malem mergana. Dibata si turiken panditata, elah bandu palas i tengah-tengah jabundu. Jadi i jenda kami tedis i bas runggun tiga binanga nari. Jadi, man bandu nande ras bapa, situhuna nterem nge enda hadir pertua diaken bage pe ras pertua diaken emeritus i bas runggun tiga binanga enda. Tapi erkite-kiteken jam 2 ndai, genduari, ibahan sermon, bahan pekan-pekan i bas gerejanta. Jadi kami nari ngenca, piga-piga nari ngenca pertua diaken ras emeritus si tading paksa genduari enda. Jadi, e makana, man bandu agi kami corah ras Bangun mergana, makana kam pe tetaplah kam, kata Dibata bandu palas i tengah perjabunndu, janah pe kami kerina temanndu ertoto sangap kam i bas manteki perjabunndu si mbaru, janah pe Dibatalah tetap si masu-masu kerna jabundu, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam. Jadi, kami pe tetap ertoto, gelahna jabundu pe tetap damai sejahtera. Bage pe man bapa ras nande, kam pe sehat-sehat kam, sangap ka kam i bas pejabuken anak enda. Jadi, kam pe tetap ersehatna, gelahna kam banci tetap jadi penggurun kami kerina anak-anakndu. Jadi, e maka man bandu kerina keluarga besar, Sinulingga mergana bage pe ras Bangun mergana, kam pe sangap kam i bas pejabuken anak enda. As kerehenndu enda, lalap ban sehndu pedah-pedah man kami. Lagian terep kam i bas kami, e menjadi dasar untuk kami melangkah, sebab enda perjabun enda baru mulai. Jadi tantangan pasti lebih besar. E maka turang senina, kam kerina totoken kami, gelah penampat Dibata man kami, pemeteh man kami, janah kiniteken si erpaguhna bas kegeluhen kami, si menjadi palas bas jabu kami. Bujur kataken kami bas kerehenndu, mejuah-juah kita kerina. Kerja anak kami, baik kam STM Sinulingga, ras anak beruna bage pe ras anak beru menteri, tole pe bas runggun gereja GBKP nari Jalan Kutacane, ras kerina kam la pernah la tersebut, terbelasken aku sada-sada. E maka bagem, teman senina turang i bas gelar Tuhan Jesus Kristus aku ngerana bandu. Tambah si e pe aku ngerana kerna peradaten ras tutur kalak Karo man bandu kerina, ntah kam anakku, ntah permenku, ntah beberengku, ntah i jenda pengalo-ngalo kurang, bas kurang pasna akapndu, bere-bere mamana anakku permen, maafkenndu kami. Bage-bage nge ngenca beluh kami, e maka ula sangkut ukurndu kerina undangen kami. Sangkut kinituahlah ras pasu-pasu Tuhan nge man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah man bandu kerina undangen kami. Bujur. Ya, ja kam da perkibot. Enda bandu laguna Kasih Seperti Lau, lau tah sungai. Oh, sungai, enda kam. Oh, enda bandu ya. Langkai kita tunduh kerite. Ya, landek kam kerina kalimbubu kami. Kam kena pejabun bebendu kam si kempundu kam si kempu. Jadi enda bas dawa-dawa mata enda panggung man bandu, e maka beken kami menda corong enda man bandu peganci-ganci kam ngerana. Ya, ja kam nda man ku Sinulingga nge be kami lebe. Sentap si hamati kami kam anak beru kami Tambar Malem, la kam ipilihi kami. Terlebih man bandu anak beru kami kam si i Tiga Binanga. I bas kata tenah dahinndu, sembuyakndu, jabuken bana, itenahkenndu kami i bas lakon enda guna petunggungken ras pehagaken dahin enda. Tentu i bas pelaksanaan dahin enda melala proses, melala tahapen-tahapen si dahikenndu. Janah idah kami enggo mehuli dahin enda erkiteken kam ersada arih ras anak berundu. Bagem kam kerina anak beru kami Bangun mergana Tambar Malem si tading Tiga Binanga. Upahndu latih e, Dibata si ersemulih nandangi kam. I bas jabundu pe ermulia Dibata, ertambah-tambah kesehatenndu, ertambah-tambah rejekindu, ertambah-tambah kemalemen ate i tengah-tengah jabundu karinana. Bagem ning kami, teger enggo sikap dahin enda, bekas arihndu ras sembuyak ras senina, terlebih nandangi anak beruta. Bagem ning kami man bandu, mejuah-juah kam i bas toto kami kalimbubundu, khususna Sinulingga mergana si Tiga Binanga enda. Bage ka pe man bandu, numpak-numpak kami kalimbubundu si Tiga Binanga, khususna Sinulingga. Mungkin aku pribadi labo itandaindu, erkiteken kita pe jarang jumpa ras kedauhen. Bagem impal Bangun mergana, adi enggo kam jabuken bana, tumbuk kam ras diri kami beru Sinulingga. Tentu si enda si aminken erkiteken Dibata nge enda si mereken man bandu temanndu nggeluh. Bage si ngerana si arah lebe ndai, kelengi jabundu sebab kam jumpa impal adi buat sejarah kehidupenndu mulai kin datas nari. E maka bagem ning kami, ersabundu khususna kami Sinulingga mergana, aminna ja pe ia ringan, aminna ja pe ia tading, mislah dahindu erkiteken i bas jabundu Sinulingga mergana e, emkap kalimbubu bena-bena. Bagem ning kami, sangap kam jabuken bana. Jumpa kam matawari ras bulan, guna rudang-rudangndu man kami kalimbubu, bage pe man anak berundu. Janah sikeleng-kelengen kam ermulia kata Tuhan i tengah-tengah jabundu. Bagem ning kami kurang lebihna, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Dipa. Jadi pertama-tama kami mengucapkan selamat man Bapak, Nande, Bibi sudah berjalan apa yang kita dambakan setelah sekian lama akhirnya tercapai. Ya. Jadi, tidak banyak kata-kata yang bisa saya ucapkan karena tidak ada kata-kata yang bisa menggambarkan betapa sangat senangnya kami kalimbubundu. kami anakndu, bahwa Bang Edi akhirnya bisa berjumpa dengan Evi. Jadi kami harapkan pertemuan ini menjadi pertemuan yang bawa berkat bagi kita semua. Bang Edi dan Evi segera dikaruniai bulan dan matahari. Jadi, dan diberkati di dalam umur perkawinanndu. Buat Bapak dan Nande ras Bibi juga, semakin sehat kam semuanya, agar bisa ngarak-ngarak Abang dan Evi dalam perkawinannya. Terima kasih. Ngataken sehat kam kerina anak beru kami Bangun mergana, ras murah kerina rejekindu. Terkhusus kami ngerana man turang kami si beru Ginting, enda kami kaka, midahndu kami e. Kami Sukarame nari. Tah jarang kal gia kita jumpa, e maka, ya, ajar-ajarindu bere-bere kami e, gelah nggit ia ku Sukarame, sabap kami pe jarang kang jumpa e. Kami edi tutus atendu erjabu, nakku. Dahndu kami e. Kami kalimbubundu pe tonggal kang kami reh, idahndu e rede. E maka nterem nge kami kalimbubundu, tapi erkiteken melala ka ndai dahin bagi dahinndu enda, e maka ipecah kami ndai pedalan kami. E maka ertoto kami kalimbubundu, jumpalah kam mis anak dilaki ras anak diberu, bah kita kerina. Kata enda kata tambahan, tambahi ndiman. Jadi, tambahi ka sitik. Enda terutama ningku man Edi, situhuna kam enggo telu tuturta kuban man bandu. Anak, teman, bere-bere. Japna kam ngenca usur teman kuari Medan bage. Jadi bere-bere ningen, enggo teman bage. Jadi si uga pana pe usur turikenndu man bangku, termasuk bas perjabunndu enda. Janah kam pe enggo pandeta bage. Jadi aku lanai bo beluh mereken pedah man bandu bere-bere. Soalna adi la tehndu, sungkunndu aku. Adi la kuteh, kusungkun kam, bage-bage me ngenca usur. Cuma gelah kari kalimbubundu enggo tandaindu kerina, adi ret Sukarame nari, ertenah, ku ras-ras ku jah bage. Ras ku Jande Meriah kalak Manik enda terutama. Jadi bagem di, ya, sangap kam manteki jabu si mbaru, nak. Jumpa kam anak dilaki ras diberu. Jadi man kaka pe kutambahi ka sitik, pejabuken bere-bere kami enda. Jadi usur nge mbarenda kita jumpa, sabna ku je nge aku usur mbarenda bere manuk rumahndu. Tapi gundari pe aku lanai bo tandaindu ku ede. Cuma e ngenca ya, i bas perjumpanta enda, Tuhan masu-masu kita kerina, ngerana, mejuah-juah kita kerina. Kami enggo dung protokol. Wari si sendah, enggo ras kita landek ertungko-tungko i bas los Pekan Buah enda, nggalari utang adat ku kalimbubu. Kami pe kalimbubundu Tarigan mergana nari, meriah kal ukur kami i bas kam manteki jabu si mbaru. Kami pe ertoto kalimbubundu, gelah kam pe mejuah-juah ras sangap kam njabuken bana. Sebab adi idah kami bas papan bunga, kam anak beru kami Bangun mergana, SH, MTh nina. Jadi MTh enda enggo master teologi. Jadi sada lanai kam terajari kami, saja bagi kata kami ndai, kami kalimbubundu Tarigan mergana, ertoto man Tuhan, gelah jabundu enda serasi, sangap kam ncari i bas ku pudi wari. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam, bagem pasu-pasu kami i bas kalimbubundu Tarigan mergana nari. Jadi kami pe la nggedang ngerana. Kata si gendek-gendek enda ipasu-pasu Tuhan, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bebere kami Evi. Pertama lebe kupersingeti man bandu Evi, kaka nandendu enggo kurang gegehna, bapandu pe enggo lawes. Jadi, nakku bere mamana, perlu kap kupersingeti lebe, kami enda me si ngalo ciken-ciken bapandu. Kami ka nge enda si ngalo ciken-ciken nini bulangndu. Adi kuinget nai karina impal kami. Lima bapandu, limana enda bapandu si mejingkatna ngolihi-ngolihi kami kalimbubundu, baik Sinulingga enda bage pe kami ku Sebayang enda. Jadi anakku, bere mamana, harapen kami, adi enggo ka kam tumbuk ras bebere kami, bere bayang e. Ku pudi wari enda, pertama lebe kelengindu kaka e. Kam pe Evi, bibindu e enggo kurang gegehna. Bengkilandu ngajari kam, lanai je. Jadi pe Edi, pengarapenku bagi bapandu ndube kam. Tungkir anak beru kami Sinulingga enda. Tatap kami kalimbubundu, puang kalimbubundu Sebayang mergana enda. Bagem harapenku, juah-juah kita, la perlu gedang kuakap aku ngerana. Toto kami kerina kalimbubundu. Gelah sikap perjabundu. Kaka pe cawir metua turang beru Ginting. Enda ula sangkut ukurndu lagi anakndu e tumbuk ras anak beru kami Ginting mergana. Tapi tumbuk ia ras anak beru kami Sinulingga mergana enda. Beru Gintinglah kapndu permenndu e, kaka. Bagem ning kami, kami nandangi merjabu bebere kami enda. Malem ateta kerina bas penading kaka ndube. Labo aku gedang beluh ngerana, mejuah-juah kita kerina. Panjang umurndu kaka, turang beru Ginting. Man penggurun anakndu e ras permenndu e. Sibar bagem kata kami Sinulingga mergana, kuakap pedah kami e, e ngenca isina harapen kami nandangi beberenta. Apai denga kita deba nake. Kataken kami man bandu, enggo iarak-arakndu kami, mulai dari awal sampe wari sendah enda kerina nge banci erdalan dengan baik. Yakin kami perban pengarak-arakndu ras totondu, sehingga acara enda banci berjalan dengan baik. Bujur ka kataken kami, enggo ka berekenndu pedah-pedahndu man senina kami Edi ras impal kami Evi. Em, Edi ras Evi kam, enggo ndai begikenndu kerina kai kalimbubunta ras puangta. Inget-ingetndu, bage pe nande, meriah ukurta enggo siidah kerina kalimbubu ras puang kalimbubunta. Ertoto tentang perjabun agi kami Edi ras Evi. Kami pe labo beluh melala ngerana, terbatas denga. Sekali nari kami ucapkan bujur melala ras mejuah-juah kita kerina. Anak berundu dalami kam dina. Si ngalo ciken-ciken e me salamindu. Mebais kam, mebais. Ea, kam penganten lebe jenari terus ku ja salamindu. Ya, kalimbubu kami. Puaslah, puas, puas, enda maka bukui kami enda gendang. Jadi man kami sejabaten kami ngebaci-baci bukuna. Ya, Andi. I bas ndabuh-ndabuh matawari enda, landek kam kalimbubu kami Karo mergana ras kalimbubuta, em kam si ngalo bebere, si ngalo perkempun ras pembin, erdandanken impal kami Corah Tumbuk ras Bangun mergana. E makana i bas kesempaten enda sibereken man kalimbubuta, bereken kata pedah nandangi impal kami Corah. E maka bagem kalimbubu kami, bereken kami corong enda arah Sebayang lebe. Dih, apai kam si ngerana? Sinulingga mergana. Enggo tenahkenndu kami i bas ndungi acara adat bere-bere kami, si enda bujur ning kami. Anak beru kami, i bas kam njabuken anak e, mbala kataken kami bujur ras selamat kam njabuken anak. Jadi kam impal kami bage pe turang kami, ndu bebere kami mungkin Labo kami tandaina kerina, kamlah ngajar-ngajarisa. Uga makana metungu, uga maka muli, makana pagi mejile perjabunna. Terus man kam bere-bere kami Corah, ras bere-bere kami Edi, selamat menempuh hidup baru. Ras kami kalimbubundu ertoto, makana perjabunndu e langgeng. Ras ngarap ka pe kami, maka kam ertuah bayak, anak dilaki bage pe anak diberu, ras usur kupesanken man pengantin, i ja pe ia, makana jadilah kam rudang-rudang, rudang-rudang si merim, si mengangkatken keluarga, bage pe kami kalimbubundu kerina, aci idaindu, mungkin jelalu waktundu, lit berita bandu, e pe salah sada rudang-rudang si merim i bas geluhen kita kalak Karo. Jadi aku pe labo gedang ngerana, bujur mejuah-juah kita kerina. Tambahi dah lah. Perpulungen si mehamat, kam perpulungen si kelengi Tuhan, pulung kita bas paksa sekalenda, bas lias Tuhan Dibata. Jadi, man kam bibi ras bengkila, i bas perjabuken turang kami enda, reh sehatna kam, panjang umurndu, man kam agi kami, turang kami, Epi ras silih kami, bas kam jabuken bana e, sangap ertuah bayak kam turang silih. Jadi, gelarna ita enggo jabuken bana ningen, ertoto ita rusur ku Dibata. Bagian bas aku nari, tambahi lupa. Ya. Jadi kai dalanta pulung i bas wari sekalenda, emkap erkite-kiteken erjabu bere-bere kami, beru Karo. Enggo bagem nakku, bere-bere mamina, tutus atendu ngejabuken bana nakku, kelengi kele ula kam rubak lebe nakku. Kelengi semetuandu nakku, kelengi kade-kadendu, maka banci kami kelengindu ka kerina nakku. Enggo bagem, beru Bayang, sangap kam pejabuken bere-bere kami e, nande Bayang, sehat kam duana ras turangku e jenda nari ku pudi. Ndiher rejekinta kerina, panjang umurta. Aku pe labo beluh gedang ngerana, bujur ras mejuah-juah. Sehat-sehat kam, i ja bere-bere kami Epi enggo erjabu. Ulanai kam sakit-sakit. Bage pe ning kami man bere-bere kami Epi ras Bangun mergana. Kam enggo membentuk suatu rumah tangga yang baru. dalam membentuk rumah tangga yang tidak ada yang mulus. Banyak kerikil-kerikil tajam yang kita lalui. Tapi jangan takut, ada Tuhan Yesus sebagai penolong dalam hidup kita. Jadi, kami mengucapkan mamindu buat Epi, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Kami doakan jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Enda me toto kami nandangi kam i bas perjabunndu. Enda me ning kami, kata juah-juah kita kerina. Bandu, Bibi, bage pe Bengkila, semua ini bukan karena kuat hebatndu, Bibi, Bengkila, tapi Tuhan berkarya dalam hidup kam, sehingga sampai pada saat ini kam duanya masih dalam keadaan sehat, bisa menghantarkan adek kami Epi berumah tangga. Itu semua, Bi, karena luar biasanya Tuhan di dalam keluarga kita, terutama dalam keluarga Bibi. Jadi, untuk Bibi dan Bengkila ke depan, supaya lebih sehat lagi, banci ka kita ras-ras dalam acara-acara yang bisa mempersatukan hati keluarga. Man adek kami, Epi, selamat ya, Dek, karena semua indah pada waktunya. Tuhan merencanakan begitu indah untuk kam, seperti kata pendeta, keluarga-keluarga kita semuanya, bagaimana supaya rumah tangga kam bisa berjalan langgeng. Di dalam rumah kita itu haruslah kita buat Tuhan Yesus kita sebagai sandaran hidup kita. Apa yang sudah kami saksikan pada hari ini membuat kami semuanya bangga, terutama Bibi Bengkila bangga, karena kam bisa menunjukkan bahwa kam bisa jadi pernanden yang bisa mengasihi keluarga kedua belah pihak. Jadi jangan nanti kam, apa ya, berat sebelah hatindu, lebih berat ke Bibi, jangan. Mertuandu adalah ibumu, begitu sebaliknya dengan turangku, harus saling, ya, karena orang tua kitalah, karena orang tua kitalah kita bisa seperti ini. Karena orang, tapi aku kakakmu. Aku bangga punya adek seperti kamu, cantik wajahnya, biarlah cantik kepribadiannya, dan semua kita bisa bangga punya adek seperti kam. Jadi, untuk adek kami yang dari Palembang, biar kiranya juga Tuhan memberikan tuah kepada kam sekeluarga, supaya ada dalan-dalan kami bisa juga berjumpa dengan kam. Kalau dipikir-pikir, usur nari kami reh, labo perban litna bas kami, tapi totondu, anak beru kami, bibi kami, sama Bengkila terutama, bisa menyampaikan kami kemari, ya, totondu, bukan kam, totondu yang bisa membuat kami bisa sampai kemari, Bibi, Bengkila. Jadi adek kami, duana kam, kelengi jabundu, jadi bisa jadi contoh buat adek kami Epi, dan melalui pembicaraan kita saat ini, biarlah semuanya kita kembalikan kepada Tuhan, Tuhan yang berkarya di dalam hidup kita semua pribadi lepas pribadi. Si meriah ukur, perpulungen si ikelengi Tuhan. Bujur min kami man Tuhan Dibata, erkiteken erjabu turang kami kakak beru Sinulingga, meriah ukur kami. E maka man bandu bibi kila, sehat-sehat kam bas perjabuken turang kami enda kila ras bibi. Ulanai kam sitik meruntus kila man bibi kami e. Keleng ate kami beru Berayang e. Gelah sehat kam kila. Ula kin surus tahanen. Me enggo kila. Bujur. Akapndu impal, me malem atendu adi bage nina permen be. Jadi ya, apai nari kita. Lang, gori ngalah kak kalimbubuta dah. Ya, tambahi Bang deh. Kam nutup saya. Diberi kesempatan bisa mengucapkan sepatah dua patah kata. Jadi, nanti saya campur pakai bahasa Batak, nggak apa-apa ya. Jadi, punguan nani hormatan, kami sian hula-hula Situmorang, kalimbubu Situmorang, mengucapkan selamat berbahagia kepada ito kami, Epi, dengan lae kami, Edi Bangun. Jadi, kami dari Situmorang mengucapkan selamat berbahagia, kiranya menjadi suatu bentuk rumah tangga yang baru, yang dimuliakan Tuhan, dan bisa menjadi keluarga yang besar, dan menjadi suatu pujian bagi seluruh keluarga, juga terhormat di hadapan Tuhan, dan kiranya tetap dibimbing oleh Tuhan menjadi suatu keluarga yang baik. Nah, jadi untuk Amang Boru dan Namboru, terima kasih atas undangan yang sudah disampaikan. Saya cukup terkejut dengan undangannya karena tidak menduga. Jadi serba terburu-buru. Jadi sama Namboru sama Amang Boru, tetap sehat selalu, bisa membimbing seluruh keluarga. Kiranya Namboru sama Amang Boru yang sudah lama saya kenal, bangga bisa kembali berjumpa sama Amang Boru dalam suasana begini. Jadi untuk lae-laeku juga, Eri dan adik-adiknya, selamat berbahagia. Kiranya bisa menjadi panutan bagi keluarga dari lae kita sama ito kita. Kiranya bisa menjadi bapak nantinya, menggantikan posisi Abang Boru dan Namboru menjadi pimpinan keluarga. Jadi, semua sehat-sehat, dilindungi Tuhan di dalam melaksanakan aktivitasnya. Jadi, sekali lagi kami ucapkan selamat berbahagia kepada pengantin, selamat menempuh hidup baru, Tuhan memberkati. Terima kasih. Horas, mejuah-juah. Kebetulan ka panggong kami sekalenda singalo perkempun. Bage pe mbue nge situhuna panggong kami bas kerja enda, sekali ka sembuyak, sekali ka anak beru menteri. Jadi, situhuna la nibu kami pang mbue ngerana. Lang pe luah pe lo kali baba kami. Jadi, khusus kan luah kami lah. Lu, bage anak perana pe pereh kami dah. Jadi ngenca selamat ngenca kataken kami man kam, mama ningku sekali bage pe turang kami i bas perjabun bere-bere kami, impal kami, ras sembuyak bage pe puang kalimbubu kami. Enda ngenca kata bas kami, lang mbue pe kari turiken kami, jeje nge ngenca, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, ngenca kata kami, anak beru kami. Ang ia, la lebohndu. Arah abang ersada kami ka rumah Labang Sinulingga, e pe la lebohndu. Anak beru kami, Perangin-angin pe, la ka perstabina kami, labo dalih bage kin adi enggo ben. Jadi kami dua panggong kami je rumah Labang. Sekali tegun sekali perkempun, ras kami ras puang ni puang arah anak beru kami Tambar Malem. Jadi bagem, Bapa turang, dah kam, aku kokok bas wari sada enda, babo jokor sekalenda bas kerja enda. Singalo ulu emas pe bage kang, tegun sembuyak pe bage kang, singalo perkempun arah kam pe bage ka. Abang ersada pe kami ka. Jadi bagem, bapa ras kaka, bage si ngerana si arah lebe ndai, reh sehatna kam jenda nari ku pudi adi enggo erjabu turang beru Karo e. Jadi bage kata kalimbubuta enda Sebayang mergana ningkulah sekali, Pa. Ya, kuakap banci kam berubah bage misina. Oh, gelah bas akhir-akhir hidupta pe kari, ertambah-tambah kesehatan, ermeriahna siakap nggeluh. Jadi bagem turang sorah, ya enggo erbelas ndai kerina keluargata, ya kuakap kam enggo berumur bage pe ras impal kami Edi. Jadi, ya, tetap kam sikeleng-kelengen ras merih manuk iasuhndu, buah pagi isuanndu. Bage me ning kami, mejuah-juah kita kerina. Bujur.